ke lahelo, nanglitum aning puthot kedamtang alam kachematha pen ning kacheparongji aphansi neli nangtum athengno pini lam pen purpo. Kedamtang labangso kachesong kecheng ahut APHLC sengse aphrang ilitum a-Kathar sar atum nangkejapon pen Karbi Anglong arlo a-voter list along pen konat aso keche kebe aso atum amen ilitum ingthan nangpo pu laso kachesong along ilitum ha Guwahati High Court along case pidamlo. Alam kachilindam aphan komat alamsi ahok ma, rat alamsi ahokpet ma, mate non kacharibom atum alamsi ahokpet ma pu laso alam kachilindam aphan Guwahati High Court along palidamlo. Halabangso a-case kachedandam ahut ilitum along tangka maha kadure do. Halaso ahut dak Jaipong lapen Tebok Terai arat atum theng han chojor pen sikai isi pangrum pen nangchidungdun longveklo, labangso alam nangtum pini chematha ra ning cheperong tha. Lapen halabangso a-case ilitum kadokave haidetlo. Karbi Anglong arat haidetlo halabangso a-case. Seta Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum ilitum rat aning kehang alam arjujedet. Guwahati High Court pen ketoilo, nanglitum chiklo jon throk angbong pen la konat aso keche kebe ahom asim amen kangthanji aphan nanglitum aron pinchong nangpo pu seta non council kacharibom atum klemkledet. Pi apotlo, labangke akhei aphan, adet longri aphan, mo kevangji a-ove aphan pejoi kenang, rengdok rengni pen pedonang pu halaso kamatha avedet apotlo. Alanglitum akamatha ke lahelo, alanglitum anghoi along bang ingni longbom nangpo, alanglitum anghoi bang thirthe nangpo. Hala pu arat ke inut virdet, banghini virdet, bangphong virdet, rong isi virdet, alongri virdet seta latum abangke aning apok ke avelo seta anghoi bang ingni longbom nangpo. Lahelo halatum kamatha ke. Lasi neli pudam beriti, rat aphan kachinghon thek abang kalima kalang ma pu pangbarji pulotangte neli isi asapso alam atomo so pensi neli pangbar dam iti. Komatne rat aphan kachinghon thekser abangphu pulotangte neli seta jongsi rat aphan chinghonji pulo pulotangte bisar alam neli thengno along lang harlung isi dolo. Laso lang harlung isi dolo lapen neli ta lang kang-itlo, nangli ta lang kang-itlo. Komatlo junpo laso lang gente? Alang harlung ke isivet. Seta jongsi neli rat aphan kachinghon thek abang pulotangte neli kaningje nangji abangke nangli jun paphrangdet tha. Nangli lang kang-it si pemedet tha. Laso aphi laso harlung along lang ahin dolang pulote neliphan ta ne pinon pusi neli puji. Seta non kacharibom atum ke lason kalidet. Amethang kecho ingkrangling, arvi ari kecho, pini arni igune lapu-an amonit atumlo seta pini arni ta chobomlang, chobomlang, chobomlang. Amamrang kelonglo pini arni an ke, seta arat aphan pini arni an ta la-an ke nangtum chonon puta pini an ta pupelang. Lasi halapuson asongja atum aphan, lapuson aparty non kacharibom atum aphan abangke anghoi pen terekre pulotangte ilitum along atovar ke akaprek ke avelo don atum. BJP aparty atum ke tharve arong ke thordaklo pu chomat longlo ke di. Chomat longlo. Lasi laso tharve arong ke ake thorlo. Moning ke doklang bon, moning isi ke doklang bon pu chonghong athai avelo don atum. Laso tharve ke lake thordaklo pulote moning le pathita ke thorlo, moning isi le pathita lake ake thorlo. Hala abang ilitum ning chibi nangkokpo. Lapen isi alam neli ahin pen kipuji pu abangke mohet nangtum langhin along kedamtang kethurdun abangphu kaningri alam ke neli ta ningjedun un-e chekhang un-edetlo jo. Alangli ahin pen kaningri alam dak pen ke netum ke un-e apotsi mo aphi ta ne langpon nangji, ne langpon nangji pu kaningjepon alam. Neli ke o ningjejelo seta neli kipuji lang ho. Kathar sar aphan le nahok a-constituency pen le pehai seta hala constituency isi apharman kali don atum lake. Karbi Anglong keplang apharman lo. Labang nangtum ning chibi iknon. Lasi nangtum ning chipamiri. Neliphan le ha Hamren pen ba along kaprek ahomosti pen le ne pehai seta neli ke halaso a-constituency isi apharman kalilo. Nanglitum apharman talo. Lasi Kadokave ta ning kethe pen le donon, lapen kevangji MP election along ke moher ta ilitum pen than pon-etlo, anut anut akorte tame, ilitum Kathar sir, J I Kathar sir ke haisi MP election athurdunpo. Pulo pulo tangte, laso homosti pen ilitum un-e, halaso homosti pen ilitum un-e pu kipuji athai avelo. E pakpak avote ta ilitum along ke ardi kedo jot avote dola. Lasi, nanglitum halaso avote abang ke chepangbor-i non. Nanglitum anuttin avote, e pakpak avote ta Kathar sir along si dampo lake. Lasi, nanglitum labang ke, nanglitum ning alo chibi pon pusi neli ahin pen abang ke ning thelo. Lapen isi alam, Karbi Anglong arlo jasemet penang an rat aphan kapilu kosonsi keklem klem ma labang neli chethan pon ingtung. Ningkan arjon arjon ilitum lam keme lun keme chethanpo, ilitum nai thin titi. Komat asong aphansi chongvai nangji ma, komat asongsi kechok ma kechokche ma pu ilitum pharthek. Seta mo la election apor nanglelo, vote kejok apor nanglelo putangte manghu mangram, latong kechoklo ma, latong kechokchelo ma, hala lo ma, hapu lo ma, manghu la lo ti. Lason lo ko ti, di. Lasi halaso akamanghu abang ington nangji lapen kosonsi kangton thekji ma, laso alam abang neli ahin pen lam than tekang lang. Lapen la non kachari bom atum, jasemet la National Party pu atum, BJP, Congress pen kecholo, kaprek kaprek National Party pu atum isi abidi do, norot pachecho pu. Norot pachecho pu ke kopilo, isi neli pangbar damta lake, jo aphan ta pangbar poli de, muthe isi kachiniji aphan. Isi ejon amethan doji. Laso amethan aphan anorot petpo, laso anorot cherap achetsi phiriri po laso amethan aphan pithu deni. Pachechopo, ke laso amethan nangmathapo, ba nephan inghonpikpo. Hala pu ke halaso anorot chetsi kapecholon ta norot pachechopo isi Karbi atum ta lamthe do. Lasi neliphan nangpiluji. Neliphan nangpiluji lapen kaprek kaprek aphan nangpiluji. Kapiluji kopilo? Election apor ahut, vote kejok apor ahut neliphan ta pharo pho suri isi tangka nangpipo. Suri pho ta nangpipo. Vote nangjok-oi pu. Seta laso atangka ke lake alangtum ahem longle kachojor tangka kali, sok kachojor tangka kali. Tuliram Ronghang kehai ta ahem asok puru chejor dele ta rat aphan keron kali. Hala ke rat tangka. Lasi lason piluji, inno nangrot chetpo laso apot phiriri si aphan nangpiji pu lason nangpiluji rat aphan. Lasi election apor ahut BJP non, Congress non, ilitum aphan tangka pharo isi pharo pho nangrotlo pulo tangte, lake mo ta ining chibi nangpo lake, inno nangrot chet si nangkipilo pusi lake ining chibi nangpo lake. Lasi halaso tangka cho-en dundet pen ilitum avote chepangbot dundet abang ke ilitum ke klem kertanglo por nangpo labang ke. Lasi non pini penap lapen mo vote kejokji arni sita nanglitum matha thip non, jasemet vote kejok arni abang. Vote kejok arni ke anuttin abangphutin tan hala vote keber dam adim kejok adim abang ke matha thip non pini arnisi. Lapen neli la vote kejok minute isi apor ke neli khei apharman si neli matha thippo pura la minute isi apor, arnisi apor ke nanglitum aphan neli nangchohangdetpo. Lake nanglitum akaprek ke matha-iknon, khei apharman minute isi vet neli nangchohang. Ake-ong kali, minute isi la vote kejok ahut khei apharman pu mathara APHLC lapen kevangji MP election ke Kathar sir aphan jok-ik vek tha, nanglitum aphan nangchiningrilo labang ke. Lahelo. Lapen non akaprek neli ahin pen kethan ponji ke avelo. Minute nangkel so tete minute pini. Hemprek. Hemprek kehang ta, Karbi atum sar lamthe do. Lam apharsi ke-ong ma, jikong apharsi ke-ong ma pu dolang ke di. Lasi ahokpet lam kephar nangji dopiklang. Hemprek, Hemprek puke Tuliram angho pen ta Hemprek bar. Biren Singh Engti angho pen ta Hemprek kebar. Jotson Bey angho pen ta Hemprek kebar. Ilitum APHLC angho pen ta Hemprek alamthe kebar. Lapen mo anisi Aam Aadmi Party ta nangthurdun thulo pulotangte latum angho pen ta Hemprek kebarpo. Setame labangso a Hemprek kehang koloso asong ahemprek kehangsi komat apharmansi kehang ma, labang ta pini pen ilitum kephar nangji aphan ke itum chari nangkokpo. Lam kephardun nangji konatlo? Lam kephardun nangji ke Tuliram Ronghang kehai angho pen hemprek pu ningjelo. Laso hemprek ke komat apharmanlo, labang ta itum arju nangji. Non kedamtang arni ason MOU chetoklo, department thomkep vanlo tangho, halaso ahut don rap korte muti chekak-et ilitum ehem chiphri-et chekak-et kachesong si laso hemprek evi thik chepabu-et laso department thomkep vanlo. Halaso department thomkep akhi adat pini komat atumsi kecholo, la charju sinai. Komal Jain asonson a Marwari education a department pen kuti 4 kuti 5 a contract latum kelong, koror 5 koror 6 a contract latum kelong. Aphi si ladak kedo ma, aphu si ladak kedo ma, mate akorte si laso dak Karbi Anglong kachesong along kedo ma, jokta ave. Seta halason ilitum department vanlo, van ke vandet thekrailo, seta akhi adat kecho ke komatne a Marwari, komatne a Bongali, komatne a Bihari puke ali avelo. Lasi non ta hemprek hemprek pu kehang koklo, mo a hemprek longlokpo, a Chief Minister abang ke Pawan Kumar Rai, Ajit Kumar Dey pulotangte ali ave don atum. Avi aphi kipuji ke nangli pen neli. Mai meeting along kangnidun nalo chini chini amoi aret kesodunji ke nangli pen neli. Seta mo a hemprek longlok aphi Chief Minister kecho hap abang konat aso pulotangte lake chokchelo. Lasi kevangji aningkan ke nangtum ta hemprek si kehang ke kehanglo don atum, seta komat apharmanlo pu arjuvek nangji. Oh, la arjudak nangji. Akacheprek ke lahelo, APHLC atum kehang ahemprek ke lahelo, sining pirthe ruretik labangso a Karbi Anglong arlo ke mo hemprek le longlok seta Chief Minister ke Karbi akhei lapen inglong aso tribal aso atum ke manlong chor nangpo lahelo. Lapen nangtum ning chibi non, hala kaprek kaprek asong atum kehang ahemprek an ke lake so Karbi aso atum lapen inglong aso atum si pelong chor nangpo ke mathathelo lake. Nangtum la-an ke ning chibi pon iknon don atum. Lasi neli ahin pen lam ke-ong ningjejelo, lam kethanji atum dolang, Jaipong along ke neli kevang kevang bomlo, lapen puan Selabor along an abang ke pini ke kechengsi lo kevang, lapen mo non phisi tame neli vangbomji, pini dak kevang pen, nanglitum pen arje ketheklong, kadokave kangne kani, ning karong pen, neli tame ning arongpiklo, lasi mo kevang kelang anin tame nangtum pen puthot kachetong thulongji aphan, kachingki longji aphan, neli ning chepathepon, neli ning chepangsamponsi, neli lamthe ingtonikoklo, kardom. Cholo lo, ilitum lam joiset po.